Aneuk neuki kayong ubit mantong sajan mantong leukit mantong. Barô hai cut bang, bèk salah rabah, bèk ban neukalon laju baca. Mulai nyang ubit-ubit ilèe. Dari nyang ubit-ubit baru tamulai kepada nyang rayeuk-rayeuk. Termasuk nikah bagi tanyoe nyang muda-muda, nyang bagah-bagah meukawen. Nyoe nyang muda-muda meukawen bagah-bagah. Meudum acara malam nyoe ék tapeugöt, apalagi peulewat ngon sidroe-droe payah kamoe leubeh-leubeh mampu. Nyoe peugöt program aju, jangka panjang aju. Nyoe thôn nyoe soe tapeulewat, thôn keue soe tapeulewat. Tapi ingat, bèk meucok péng ADG nyang geudroe bak polisi. Ha, peulewat sidroe-droe aju. Nikah nyan sunnah. An-nikahu sunnati. Faman raghiba fi sunnati fahuwa minni, wa man lam yarghib fi sunnati falaisa minni. Nikah nyan sunnah lôn, geupeugah Nabi. Soe nyang gemar keupada sunnah lôn jih bagian dari lôn, nyang hana gemar keu sunnah lôn jih kon bagian dari lôn. Maka nyang muda-muda nyang ka trok masa, kawen bagah-bagah. Sunnah nyan. Di antaranya ilèe.